I teie mahana, ʻua haere roa atu Hiti FM e fārerei ia Steve Mamatui, te tahi taʻata faʻaineine atoʻa te tahi mau heipō. E paraparau atoʻa mai ʻoia nō niʻa iho i tāna mau tāpura ʻohipa i rave mai hou ʻoia, riro mai ai ei taʻata atoʻa i roto i te ʻohipa rimaʻī. Nehenehe e parau e te mahara matahiti tau nei te mātete nei ia, mai roto rā te ʻohipa pārau, mai tō hoʻi ʻāpīraʻa mai ia, mai tō 18raʻa mai tō matahiti e tae mai ia te taime ia, te faʻaʻapu pārau, e taʻata faʻaʻapu pārau au, taʻata faʻaʻapu poe. Rave ʻohipa mai nei vau e te reira, i ʻō hoʻi i ʻō mātou, nā te parau famille, e tae mai, e haere roa i te taime reo, e ʻo haʻatupu atu ra vau tāua. E taʻata pātia poe atoʻa vau. E, ʻua faʻaea na vau, ʻua 10 te hapa te matahiti, te matahiti terā te maitaʻi noa ra te poe. E tae mai te taime, ʻua topa riʻi ia nō reira, ʻua topa nō niʻa iho te mea te reira o te poe. Maitaʻi roa teie nei. E ʻere mai te mātāmua ʻahu, nō te aha, nō te mea ʻaita e rave mau feiā pātia. Terā te fifi i te hera te mahana, nō te mea ʻaita e taʻata pātia, ʻaita atoʻa hoʻi e poe. Noa atu e taʻata faʻaʻapu ʻoe, tauatini mirioni atu tā ʻoe mau rahiraʻa mea nā e pārau i roto i te miti. E ʻaita e taʻata pātia, mea faufaʻa ʻore nā e pauroa. ʻĀreʻa, ʻua haere vau te mea, ʻua haere vau te haʻapiʻiraʻa i ʻō e mea nā e Raʻiroa, ā? ʻĀreʻa, i ʻō e Raʻiroa tū haʻapiʻiraʻa mai nō te ʻohipa pātia, mea ʻaita rā vau i ʻaravihi atu ra. E base nō terā e haʻapiʻihia mai ia. Mea hiʻo ra, e parauhia paʻi terā mea chance paʻi ia. Tō chance nō te mea e fārerei atu ra hōʻē taʻata Tahiti, ʻo Fabien tōna iʻoa, e ʻua ʻitehia ʻōna i roto i tāna pātiaraʻa, e teie nei e ʻite ra mai ʻōna iāʻu, e taʻata pāpū, sérieux paʻi ia, tūtava noa ra paʻi haere i mua, tāʻu e hinaʻaro terā ʻite pāpū. Faʻaruʻe mai nei ʻo te haʻapiʻiraʻa iti iho paʻi, haere atu ra nā muri iho iāna, e riro mea nā reira tōna former-raʻa mai iāʻu, base noa vau, e ʻaita e rahi te ʻohipa mea haʻapiʻi mai iāʻu. Haʻapiʻi mai nei ʻōna iāʻu nō niʻa i terā technique paʻi nō te tāpeʻa rahi paʻi o te poe, pourcentage paʻi parauhia. Mea nā reira vau i tāpeʻa ʻoire i niʻa. E rave mai nei pātia mai nō nā ki Tuamotu, mea rahi te motu tāʻu i haere, ā. Kauahi mā, ʻo mea ʻo Fakarava mā, ʻo ʻoe ana atu, ā. E ʻōpuaraʻa te, roto i te ʻōpuaraʻa, mea maoro e nei, ā. Tāʻu e hinaʻaro e tātara paʻi hōʻē tāpiʻi-hoʻo-raʻa nā ʻō mai terā. E te tau terā tē vai noa ra ia tāʻu faʻaʻapu poe, ā. ʻAita rā i manuia, nō te mea ʻua topa vau, nō te mea hōʻē ʻohipa riʻi tei tupu, ʻaita rā i manuia, ʻati rā ia. Teie nei haʻamata ʻāpī faʻahou ra mai, faʻaea atu ra te ʻohipa pārau, haʻamata ʻāpī faʻahou roto noa i te poe, ā. ʻĀreʻa, tau matahiti i muri mai, e manaʻo atu ra vau e faʻatupu teie paʻi, e parau e bijouterie, ā. E reo, maha matahiti noa i roto, ā, mai te ʻaravihi rā nō te faʻataʻaraʻa te ʻā, te ʻū, te ʻū paʻi o te poe, ā. Tōna qualité, terā ʻua ʻaravihi vau. Mai te ʻohipa bijouterie rā, ʻaita vau e ʻaravihi roa, mea haʻapiʻi-atoʻa-hia mai iāʻu te reira ʻohipa atoʻa, e faʻaʻite nā hea tāmau. Nō te mea hoʻi au, e taʻata pātia poe paʻi vau, nō te mea tōʻu rima, mea ʻōhie roa nāʻu i rave nei, e haʻapiʻi mai ʻoe iāʻu te mahana, i te hora, ʻua ʻite vau te ʻohipa tā ʻoe mea i parau mai ra iāʻu, nō te reira vau e haere vau i mua, paʻi ʻo te ʻaravihi, ʻaita vau e maoro. ʻĀreʻa, terā matahiti mātāmua haere mai mai te reira, ʻa tahi matahiti, i ʻō teie nei ʻa piti te matahiti. ʻO te haere mai ra te mea nā, te toru matahiti, terā te iho ia fifi tā tātou i te maʻi rahi, mea nā reira topa tāʻueraʻa mai raro, mai reira mai, haere riʻi marū noa atu ra ia e ʻere faʻahou atu ā mai terā matahiti haʻamatahia mai, tē ʻitehia te reira topa ra, i te mahana ʻua topa faʻahou i raro, topa faʻahou ā paʻi i raro, terā ia. I te peu e nā ʻō tāua, tē vai ra nei i roto i te huru ʻimiraʻa moni, e haʻapaʻo noa e peʻe iā ʻoe te mea, e peʻe i te uira, te mea, te ʻahu ānei, te mau mea e faʻahoʻi tātaitara, te parauhia ra tātaitara. Te reira noa e ia peʻe atu, tō mai tā ʻoe nō te maʻa, te ara atu, ʻia tītau faʻahou i roto, paʻi te tau fifi tā tātou e ora ra, haere riʻi marū noa. Ba. Te tiʻaturiraʻa, paʻi te tiʻaturihia ra, mea maitaʻi e huru maitaʻi riʻi mai te hora. Terā vāhi tō e nehenehe e pāhono atu iā ʻoe, e reo o te Atua, nō te ʻiteraʻa e aha te tupu, te ʻohipa e tupu mai ananahi, ʻaita roa atu ai e ʻite. ʻĀreʻa, te poroʻiraʻa faʻaitoito teie, nō te mau ʻohipa e tupu ra te mahana e, mea fifi mau te ʻohipa e tupu ra te mau mahana. Mea faʻaitoito te rave i te ʻohipa. E, ʻia faʻaea te rave i te ʻohipa. Nō te mea, e mea ʻino roa ʻia faʻaea roa ana i te ʻohipa, mea fifi, rahi faʻahou atu ia te reira te fifi. Nō reira faʻaitoito. E faʻaitoito paʻi te rave i te ʻohipa, tūrō te ʻohipa, poro te ʻohipa, mea maitaʻi ana, e faufaʻa ana hoʻi tō te mau ʻohipa e ravehia, mau tō mea, te reira ʻohipa e ravehia ra, e mau ʻohipa paʻi terā, tā te taʻatoʻaraʻa e hinaʻarohia ra. Mai te peu haere tāʻia, haere tāʻia. Mai te peu e haere ʻoe mea nānaʻo te pārau, haere nānaʻo te pārau, ʻia faʻaea terā mau mea. Te reira taʻata, te reira tōroʻa, e te reira taʻata, mea au nāna tāna tōroʻa, e ʻaore rā, ʻaita paʻi ʻōpua aʻenei, haere. Faʻaitoito. E faʻaea terā mau peu haere ani, ʻaita tā ʻoe 100 francs, ʻaita tā ʻoe 500 francs. E peu ʻino roa terā, peu hupehupe mau terā. Nō reira e faʻaitoito nō te mea tē vai te ora te mau parau māmārua e ʻū nei. Mea itoito, e rā te tahi peu iāʻu ʻaroa, fakatau 80 matahiti. Mea itoito te rave noa ra i te ʻohipa. Arā, tō ʻoe mea parau ra te ui ʻāpī, faʻaitoito, ʻeiaha nā reirahia. Faʻaʻite i tō te ao nei e taʻata Tahiti, e rā tō taʻata hupehupe. Taʻata itoito rā. E rā te miti i ʻō aʻe mai. Haere mai te matau. Poʻo i te poʻo, ʻia taoro roto i te miti, ʻia ʻaua roto i te miti, haere haruma i terā rahiraʻa i roto i te miti, e aha ʻoe i tēnā. Terā ia te tahi mau manaʻo e nehenehe e faʻahiti atu.